Dans les premières semaines, elle m'a beaucoup surpris. Elle pouvait faire des sons et toutes sortes de bruits. Ses premiers mots ont aussi été les miens. Ma langue et moi, on s'entendait plutôt bien. J'ai très vite découvert tout ce que je pouvais lui faire, redemander du dessert, me tirer d'affaire. Pas encore virtuose, j'affinais ma prose, de causerie en causette, ma langue causait ma cause. Un beau matin, ma langue s'est mise à faire des vers, à l'endroit et à l'envers, j'ai découvert un nouvel univers. De papille en babille, souvent d'humeur badine, elle me faisait goûter la vie, je me léchais les babines. Les mots étaient drôles, ma langue sympathique, je croyais avoir le contrôle, maîtriser la technique. Je me trompais carrément, c'était tout le contraire, j'arrivais simplement plus à la faire taire. Il y a des choses à pas dire qui sortaient toutes seules. Critiquer, médire, mentir, je tuais par mes paroles. Jurons et injures, c'est pire que la mauvaise haleine. J'avais la langue chargée, ça puait la haine. Ma langue parle couramment du cœur le langage. Elle sait dire des mots doux, des mots qui encouragent. Mais ma langue est bilingue et quand ma langue fourche, fourbe elle fourre dans ma bouche dégoût et mots louches. J'ai voulu dire, fais pas ta mauvaise langue, sinon je te donne au chat. Elle me tire la langue. On parle pas comme ça, sa langue maternelle. Elle a le dernier mot sur le bout de la langue, la rebelle. Il faut bien l'admettre, ce petit muscle est vraiment ingérable. C'est un ours mal léché, parfaitement indomptable. Alors, sans rien lui dire, je l'ai mise dans ma poche, bien au fond, et à vrai dire, sans lui faire de reproches. Une fois dans ma poche, elle s'est vite sentie à l'étroit. Il y avait déjà mon poing, c'était pas le bon endroit. Elle m'a dit, sur cette terre, il y a trop d'injustice, c'est trop simple de me faire taire, ça fait de toi un complice. En sortant, elle m'a lancé, je suis pas une langue de poche. Tu peux pas me laisser là quand dehors il fait moche. Je lui ai dit, t'as raison, mais tais-toi donc, chut. Fais pas ta langue de bois, écoute-moi 2 minutes. On va passer un contrat oral, toi et moi, pour que tu te taises quand il faut et pas quand il faut pas. Tu peux dire tout ce que tu veux à une seule condition, que ce soit beau, juste et vrai, sans compromission. Ma langue et moi, on est redevenus bons copains. Parfois elle chante, parfois elle crie, des fois elle dit rien. Je lui dis, t'as de l'humour, tu parles bien d'amour, mais tourne cette fois dans ma bouche et attends ton tour. Ça arrive encore qu'elle s'emballe, qu'elle claque, qu'elle fasse mal. Alors je lui paye une glace à l'eau pour rafraîchir mes mots. Et puis ensemble, on va prendre des cours de langue auprès de celui qui connaît les mots de l'amour dans toutes les langues.